Israel te ihina dol uva boina khat inei teng le koi koma iche uva, akhang uva dinga Rav len pen te kom na kijon. Na, Rav Chaim Kanievsky damlai a bang chu gache jiuva Rav pan answer apeh chu thung chet chet ahi chu. Keima ka Rav pa tah, Gaon Rav Aaron Pessin, Mori ve Rabbi. Ati ipi asei em tile khatvei hi nungah khat hi adammo e ti chu, America langa um. Apa Israel hunga hi, Rav Chaim Kanievsky kom in lungset tah in eipuilut in lang, kachanu dinga thumna kanei ding ahi e. Hunga, Rav pa koma hung sei ta chu, Rav pan ipi asei e, nakhamul kihoi in ti. Nakhamul kihoi chun dam tante. Khat pa lungdong na, Rav pan sei le kabol thei, khamul kihoi le tahbeh monga, anatna chu amudoh jou lou ahi ahi chu na. Anatna chu khol lang kholdoh uva, chule jen dam pai jeng u ahi. Hichan geiya chu Rav ten kho akhan e. Chuti le chu tu khang veve a, thilsoh thei thil ahi a le, kum 2000 masanga i Rav te ho chu ichan geiya adin madriga u na ding ham na. Tun, chan a khat a, ken kama kho hi, in hiche kachoh a pha ding ham, ole khuche kachoh a pha ding ham, kahet thei talou pi chu. Ipi kabol ai, athil dinmun ho lai khu asang jep in, kaji toh, kakalsoh kaltouna ding, kumsuhna ding, aboi in, hiche khu agaman tam jep in, akhut in, kalunggel a lunggel tamtah kanei, hiche kakhut na. Hiche ka Rav pa koma kasei le Rav pan, nathil gel dan chu, hiche bol in, hiche ahoi jeh jeh na, hiche ti hung khut thei hin, ti joh le in, eiseipeh na. Ahin, kachoh teng le, kei chun ka emunah kha khamin hoitah a, adet tah ahile kathil chohna jong kalolhin ding ahi. Ahinla, adet lou ahile, kei chunga chu. Ahinla, themgao koma nache teng le, themgao pa chu future amu chu. Hiche kichoh in, tobang tobang vangphat anei ding te, choh le lhing chet chet thei. Hethem am hia chu, ipi asei uve. Taona a lungset tah in Pathen, kathutan vaihom hom masanga bangin, neihin thahtunpeh kit tauvin tia thum kinei. Hiche pet teng le khun, poskim an ipi asei uve, mitlhi soh a kangai e ti. Ibola, tuni nikho a hin, ihinkho uva hi, eimite ho jeng jong, Manipur lang peh a kona hung kon hi jeng vang uva, chihna themcha beh jong nei kha uva, ipi bol uve. Insung boina in, inei teng leu, te ahan toh kitou khom a, advice kila a, mihem hina kadol a, eiman eima thu kisei thei. Tu le beh kisem a, na, chung insung thu ahi a, eima chunga thil hung lhun teng le, eiman kisei thei. Khat in, polanga kona idinmun eihin muchenpi khat in, eihilpi jing ngai ahi. Na le mentor khat nei teitei ngai chun hin kiti chun. Keima kachangseh a kahinkho kahin hung chin kati kithei lou pi chu. Ajeh eima ihu in ihu teng le ilungthim a hi ithilto dinmun jeh a. Kichat kijat kahepoi. Na le alunggel a eisuboi tamtah hung um chu. Chuteng le chun idinmun pa chu kilhen thei ji talou. Chujeh a hi mentor khat ngaicha teitei. Am Israel te dinga chu ilampi eikomu pi tu jang kei aum teitei ngai chu. Chujeh a chu temple nadin lai a, Sanhedrin na um lai a, Chachamim ho, tahhetna sang tahtah ho, amaho khut noiya ina kivaipoh uva. Chamdel a jang kei a ina lhai thei uva chu. Hiche hinkho pa, hiche dinmun pa chu nei nungpeh in tia. Mitlhi longa tao ngai e ti. Hethem uvam, hiche chu advice eipeh thei ding umlou teng le, hiche chu leiset chunga vangsetna pen tah ahi.